Khulumka bayarok bahai tongbai norok जों tini nam nailai sob salainai kok borok short film ni khobor hingga hindi nai legena ta bahai bo Thok para rogo bere tonglai sa musabiki tamuk selaka tangan ta oi simsiri boss tam samol lagi na thangman tam thangmai na sa bot bhai ke silai gulile perma lo login guli sobai sa ei phagwa azugai sakon boss ei kobor nona hau da tuisa bai ko sasu diso ei ora ya boss tifu kam komni chosma thuptiri oro mukhang pethata khai khenta burano chumye chum thotok ngi tongkha a kutuk jangnai nu je bin khi koiti siangi tongsiu asuk di basa di eko bike kana naima rok sun chahai khoi kutuk jagoi khairama singsa o borok ni jaga jodi angkhe nok gana gini hapung kusuk eba harbor kusuk tongkhe aboni sa kawi girok mirok kha tola kalai langkhamu asaka lachima singsa angkha asaka lachima singsa angida doje lai thangjangno to saitai lap korikhe tabuk jeng nailai bongni action eba khe bulai lemani scene hindi angagi mufukni borok khawmani kerang kothongo simse khanaku tabukle kubini mokol bai thangbai nukha nijini mokol bai umma hingke जों bong video no ron bathak laisinai tabuk te kaisa dol rong video no naina thanglaisinai जों hindi asuk borok kam keruk tongma sam upuro khabai durdur hoi hayako lama kesaroko borok amti rong itong bui no tam honjangnai haruk tangdi hingke norok bono puila mokol filiksa numa bai no cinema khana bobo mo hai borok amgi no bo lama kesaroko scooty bathak ri omti hai video rong nai tongthoki tongo hingke norok wansuki tongbai khana bin tomung oron thakka hnui bathak di bin tomung oro thagyaku bo polsarai pur polio kaham kamase ani bisingo se lama kesarok omti video rong nayo hingka ba video bisingo bini bokha hapma bai bo kobor sawi lama asugui yang masa hai hnui kobor hai ngi tongkha naina ba bahai obostha para boros re tamum para boro norok wansugi tongkhana bong dolo bong masa simisa kobor hnui kintu bong dolo asukbai thagyaku taibo kobor kwbangma tongo oiko salo athukiri nugya hnai rok borok rok no pun hnai rok nai di ko tamso abo tamo la thangai la kara chimpun la bai tokhe pun hai ning toka ang nong ni omti tomong rong no nugui kaham ka saimangka norok sarai furu polio kaham ka masalia habgi no salni pohor rogosono athukiri tamni nugya tai borok kaham ka keruk rong no sorry kobor no pun rok nugu norok hingke ang bong bagi tai ko kolok sana thanglia tinin bagi hingke osuk no bahing jabai ka saimalia bayarok jodi chajakheba like share tai subscribe khairi tan channel no hingke bahing jabai ka comment box o kisa sairi dita hingke tai ang to belai kok saka borobe asto olo bujang nai sibula asuk no tinin bagai belai hambai bye tai norga no social media obo follow khaima no iko nong ni screen buskango dak nukjagui tongkha tani follow khaibai di please